Turalı, başım belada değil mi? Bu yaştan sonra Süleyman Şah'ımın karısına da yalan söyledi. Allah inşallah affeder. Saadettin köpek işi halletmiş mi? Söyle. Sarayda Sultan Alaaddin'in Ögeday'a vergi ödemesini isteyen sulh yanları giderek çoğalıyor Noyan. Sultan da kararsızmış. Ben Alaaddin'in 3 kuruş vergisini değil, bütün Anadolu'yu istiyorum. Her karışını, her altını. Ya köpek, o ne yaparmış? İstediğin her şeyi yapacağına dair sana teminat verdi Noyan. Sultan Alaaddin'in ordusuyla sana bağlı Ögeday'ın ordusu tam da istediğin gibi burada, Erzurum'da savaşa tutuşacaklar. Kış bitip bahar geldiğinde zafer senin olacak. Saadettin Köpek seni muzaffer ordunla Konya'da karşılayacak. Savaş yerine sulh isteyenlerin işini birer birer bitirsin. Savaşın önünde hiçbir engel istemiyorum. Ordumla Konya'ya girdiğimde mızrağımda Sultan Alaaddin'in kellesini taşıyacağım. Eğer Saadettin Köpek kendi kellesini dolaştırmamı istemiyorsa dediklerimi aynen yapsın.